Cyn eich triniaeth, mae dewisiadau iach y gallwch ei gwneud i helpu eich adferiad. Dylech stopio neu gwtogi ar faint rydych yn smygu, lleihau faint o alcohol rydych chi'n ei yfed a bod yn fwy egniol. Gallai hyn olygu mynd allan i'r awyr agored, nofio neu fynychu dosbarth ymarfer corff. Dylech fwyta'n dda a gwneud dewisiadau bwyd iach. Gall cael triniaeth fod yn gyfnod llawn straen. Mae'n bwysig gofalu am eich lles personol. Gall ymweld â grwpiau cymorth neu ddewis gweithgareddau iach eich helpu ymlacio. Mae eich tîm gofal iechyd bob amser yn hapus i ateb unrhyw gwestiynau sydd gennych. Ar ddiwrnod eich triniaeth, caniatewch ddigon o amser i gyrraedd eich apwyntiad. Dewch â rhestr o'ch meddygyniaeth gyda chi. Dilynwch unrhyw gyfarwyddiadau a roddwyd i chi ar gyfer eich apwyntiad. Bydd paratoi eich hun ar gyfer triniaeth yn eich helpu i wella, fel y gallwch ddychwelyd i wneud yr hyn rydych chi'n ei fwynhau.